Omwancho muriere nakoletire gwika ime ya Nyagesenda yeri meye bunge ya Kitutu Chache North asina mudaldo omurimi oyo mona inde omurimi kegima uyo okora oburimi gose okora oburimi bwetu gw'echinkoko anene mono asa okora oko hatch yani hatching yani ugoturagi ebichuchu nebichuchu gabiko bituragi gwetera se machine nechinchire chekerero chiachire asa balimi abange bawesonania ende baturagi ebichuchu ebi onyara kobaga ko ni gosego gutuga chiaba chingoko umanje muri ya igotobwate asomoro buri gabu buri minobonda uyo gochira botambe chinsayibere chamagoroba akocha na inche Mildred Momanyi aso gusanga mange na ndeto kwana mange igoro yo bulimi na ndandake uno bulimi bwekire asekerere ekikia bono iga umanje muri ya ndeto bwate ase mitandao ya Facebook na Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube Ndizi TV News na bana bo gotomera SMS gwetera se nambiyo era se screen ya ugabo wantara genda tambe tigora manya omulimi one ningo na inora ara tutebya ere ningo na ndiga ngaitole na ndandake ngikia mwirete ere guchaka obulimi buno buiga omulimi tukaratebye nga ai ningo cyasa mutango kwa bansi nangena ndege Nyagesenda since what Nyagesenda watebye since what andake korumage gaigangi kware gokora utara chako obulimi obuiga gose obutugi bw'echinkoko ande maega abuna narenge onareko kwenda chikondo na akora ono kararanga ekondo ge gosamba bube muntago kwa siringi 100 kwa ruo saa 8 nkaranga mbuya ngende ngurengo keyemo nyagutuga ngende gutuga ngo keyemo karabona bichuchu ebiko magana 12 ngo yabeke 12 yararira bichuchu na makubata nande nakora na ona ria bantu ekena ona ria bantu ndoro bakwego kingamura itareko bibinge bona kurwabunganya ko ngachane ngameta chingoko chinde isano kena igoko isano bona kanyora amagena ria bantu batagito kwanike bichuchu ebinge biriko baisana bona karanga mbuya nyore machine ye yamagena 528 bona kurwabo unangendete koye ngwatwagerie bichuchu abantu bakurwa abandi kuri Bosongo abandi kurwa Nyamira acha kuye bichuchu tireza ringa amagena utari kase challenge omulimiito kora tutebya nga machine watebire ko imekya magena 528 andake machine nande nero enenake gosenga ke nande ko imeki kora tore sarange birengo mbingana na kibirorno asichi machine unechiga nande nakie kurukwa machine enero enkake ko imekya magena 162 Wono ngaranga machine ya 62 tego konya ngaranga mbuya nyole machine ya nene ya 528 egere nkonyere abali bandi bekenyoro nabantu baisiko banyole bichuchu bakora kipachi kutugarinde yo ngaranga nase kwegende kibiasara libana nya kwende konde ine itu mugaso na chandika wono ngaranga ira bego ngoyo na bana na someli bono akero bwati machine yiga kai kwachire okwanyere tiranda kine kengana na kwabire ne machine nabere ne myaka 5 kesita igase myaka 5 kwabire wo turage bichuchu bichuchu sana bichuchu bigo ngo biturage kero motienyi go sengero mumute go sengero umwaka bichuchu kero motienyi kutwa kitore yo kero motienyi no bwata magana no turage no bwata sa abantu koire randa kama bichuchu ebi bichuchu abongo chana akisimi ba abantu tyo kobeko twake chisiminga kwabikira magena basi bichuchu twegweta tukiria Pante pito te bichuchu ke bichuchu gete ndu kachere bingana neyo acha mu ibire birere ndi bate tibine na mo ase okubeka amagena yo kubeka nando nsiyuma tamagena naro no echi chile asinto bugate chi kubeka amagena andake asokonyora amagena amanga sekere ngoli moiga na ile yasina bakonyora andake usinto bugate amagena special ali atakire kubeka umega iga kora to eresera amagena atakire na ya tukubeka improved na amagena itabwa ndiko etania siku 5 paka 10 takire siku 5 tu 7 iga amagena ina aratakire kubekwa na ende wekange enda saina kera hicho kuyo amagena mayanga amagena ina bwati chitwani ekiego keme bwati gutwara chitwani etwani ya mochi ngoko inye na arigire bono ngorongo gokigwa na mawati oro manyene amagena ngakichi ngoko mbate 100 amakomate bona amagena ayanta kete kerituko ombekera amagena emia weka matuko 6 onga magena 300 na leta igona boko beka magana nusu mago serious mucho 528 ya ngola beke nusu ekogera ese ngicho yo mulimi wabani bande bobata magana atali onsi asigo batabiti ngo chike orabeka magana yo anda beire egekanda ke aitania matuka isaba boko ngombororo borabe gose nkikera magana yeka aitania matuka ibono asara wiketo kianene sana ko era bona magana yo o yoko ya magana yo aita gusaya ndu tibo benere
okoya amagena ayo na bagotoka amagena yacho muchana masinte gwanda entugire gwakwa ni buna handling amagena handake omwancho murigeria handling ninchira okubwata ligena nkagerete enchira okubwata ligena buna lia bekwali na ngoko na kyokulibwata na kyokolimuke kurwalia mpaka asogo chikugacha kora resera umurigeria amanyare kumaga kumanya abanyora abande mbaro babwata amagena batabwatia sibakoira inde no nabakonyora bachigo chibacho koneri bamanya na kibo wantu kunyabwata inde tacho kwasara kora batebya ngo na kyomo tabwante ku handle ligena anamano ligena litakiriri chikobe kumega ina ligena liria igolitagete obwate obosi buribo chingoko buribo koragererwa inga minsa maguta takiriko boko kwa ona make kwe bangusa kwali bwata kwali data kwali bekase chikete chinke pasi ligena le kwali bekira bwase chikete chinke yakuranga gete for 6 hours aro agere yokwa useti sasire ntambe atoka muchunulire nomo basi ukachisi chamara wabaiga angechisa ikumi chamara wabaiga kwa be kororo igo magena na bwenrete nga anyarware enkonyororere ndengonyo muchunulu bya tunda tundirwa abeire buna tatakeire erinde yacho settle buneta keire ayara gugushikobeka mana lirige ege chuchuke bagye ko formed bunega nire wana machu umuntu kabwate amagenaya kwa mwereseire umanyire buna kubwente ko handle ko tatakiri gukuna na maguta amaguta ndake ngiye kugera gukuna maguta ngikirabe amaguta ali chibosi ngiri chiri ne mali na nkwa yana lire tigena ndire life ekiali na dio ulibeke na onase eperi mukune kemeko ligena dia akuri igobo ligena lino kuli kunya mafutaria ebosi ya sarikise one ni dio twa igol ya akuri ya undise iga akugunda nandi gukubekaga igataguturagie zinjo already ligundete ya gunte bone nara kugunda na korutokoroka agukuba ya gukuba ya chikwatero chingo kitchen improved kienyeji anda kinobeke no leta magana ye kienyeji piwa kienyeji piwa aya chingo chicha cheke chitu chingoro naro obwatiesa enjire yo ko yanduya about five masakiti ali abwati ya chingo kichinde about una tari kwanga kiye kwa ro tumeka magana ya ape kirene chingo ko chileas chingo ke chileas chingo chiria seta nchiyo nyinge ono koranga chingo chire mburuteti cha kisasa na cha bantu batugete mono ono chiro kwenda sekitara tambo ene usengisumu ka bone ni beso kutumia toranga bantu mbara changamoto ba mamanya ngokene kire kusebe ba basomi ba manya kwetu ba mama chitu base kwende itu nanda kyo mulimi ege tugire gwante byanga asa magenaya natakire utwale twani etwane yemo asichingo konye asiche improved kienyeji igemineti echine chingoko chingabune chike chingoko chikomera na keranga gata singoko chileas echichigo tugwa anemone go chigo tugwa asengencho yakobeka amagena ngagarete nchigo twara twani go singo chire cha twara chigo chiria tarimone chigo chane tarimone kya magana lema tamange baba yatumeka soko okoria mariko taimono no bako tamundi okolanga magana baliko taimona ago tegwa pe buna yandi kera chirio maito go chiete ndagere ngobeka chira magana sana chiro chine ndagere chibeka magana kera chingabura chi broilers ogo chiendagere chiro chinyama mboli na webwenere igo bona andake omwancho murigereria buna kwa igure oyo mutagenda totwerera igona gere totebya igoro ya amagena buna bwene tokubwatwa kuligana ria turagigu na kiebwene tokoba na kiamagena ya bwene tokoba na kiabwene kuimukigwa igo kwa iguro mwancho murigereria igena tubwente gukuna na magoko kweyaka mabuta kondole chitubwate kweyakirwo busyo warwa kwa mnyoka ngayabe kaligana kwa bwata ligana ligo ligo chicha chingoro chiria chiricho kwa yanera chirichikogera elinde elio enyara ko bagego swa embenya ko bagego swa ya circulate bya igirinde ligera liya tigara koba lile fresh ya chikorosia ege chuchu burunge yanda gutubwatia aso muri mitagenda tutwera igoro yo burimi gose igoro yo butugi bwe bichuchu akero bikoroswa kuruga iga ase machine yega asa go chototebya bene nga na ki machine ye kuigurwa na ende na kiamagena akobeko ime kore taraikaga wo omore mito kora twerera ngo andake ayambu bye ko monyene no bwate amagena ayo kunyara kwa goko gose chingo ko chiko kubekera amagena yawa yo produce wachi kubeka maiga
amagena aya bono ayane kero mbate chingoko 20 igonkora nko chimanyande ngichi obulindi bwabo buli bya namagena aya ngo yandubuya ndabo ko mbuli gutoka lakini abaisiko nasibo chikuliye asingi njora bantu bale ni ganga ichi bese ka gotenga ligene ni ligena igorize buya ko chikomotenga ligene ibate ko baiga o kwaranga akobya bono ndoranga chiko chiane nyore mente iga nyonditie yale konyarekana chiko chikano ne mia gona le kubiya ga nyora magena ayane na beka sate koba no nyare ku manyanga ligene liando libube asokodora korago na bokuri manya kora tebya ngona kirikoro kani riri telia libwatire bube riri bwatire bube ligene liria etochinere gutumika anye ta etumuntu nde etochinere kumireka kwanyora ligene liria libwate chimuntu fugete chikorokana sikagweta igobona ligene liria abere okumenga uyu ga itakali yandura na mafutayo igona kwa ligene libe no chikulira ndiri chikoba kwira nandike ntokende engoko ali cyale kobeka engoko erie ka yabegete ile moliro ali siri agwete malinde ndiri gatari crack kimya yaime kabisa so muchunu manya walo muchunu dio kole kuyata kandikante olenjira gete kuna plus kati asande o jase ke sana kere igoko nyora ligena ligia ile elibwate chiklaki libona gene lindi ligi chikoba gena haya elinde ligena linde oje gote kumanya ligena lieke busi ali liege ngoli omuswa igoli konyora elibwate omochoro elio mosu elio mochoro ya konga kongire yani libwate yani tumende gotanga kumanya magena alia achikobe mesuna raina achikoba chitwana raia ese bichuchu igobono amagena inaro kuya manyorenga ayankoira yamonjika yone meswe menge ayanko yaira njiko nyaji 20 nyiro sichinga korwa igona bokonyara kumenya kurwa seligena type enga kogo chikonyo okonyora mesunga nonto nyara umusu seligena dikoro kana tire sample ige karolire mochoro amagena onspiale mochoro oise kunyatura gya guchikosokie ebichuchu yani mesu aya atari mochoro anga buna raundi igogo chikosokia chitwani choka igo mwanchu mure kwanya kabago kumanyanga ando onse sokora ligena dire mochoro bagatanga ligena dire oval wana buno korelira oval ga mochoro kabisa igo kwa manyire mesu kwa nyolire ko kwa ena lire raundi ya kendi tabwa cyo mochoro buje igo kwa manyire ngani chitwani uchikanyora igo gendera kwa semia asomoro bule bobole minobonda aso usangana mo na inche kwa gendera kumanya mange igo kwa igule nga amagena na kyabwana tokoba andake omulimitu anda kubolia nga amagena aso ku aisayo kubeka mayiga igase machine ntobwate other birds totebenga tyanye beka sumuntu wikenya muri ntobwate chinyoni chindi chingao chikobeka amagena andake ntobwate chinganga lero ntobwate chinganga ntobwate na kichikura kuru nchiro chimbata nchirororo chibata nzinga nchirororo igo igwete ne chinyoni chiri chiko tubona mwanya bantu na chiro chikobeka amagena aliegwa anda kesa magena ina no nyabeka se machine yego turayugwa kera ntomaite ase chinyoni chinde chinyenge nchiri kobweka ni matuko bunangoko ngoko matuka ntomaite ko turagina matuko 21 ntobwata chinde chigwetane matuko baka ikatati kola totebyango buno ligena lie nkanga elikwera matuko 30 kwanza kutwaga 28 to 30 alieka kwa yabekire ta kubeka namna yangoko wikasukia matuko bosi yake naende genda kanena magena igo kabe clean lakini bakukwana se mutangasa chuito amagena ukaba clean ta se kuba magena ara machafu ase masina ari tetekitiba ya magena yoko ya leto yabeka sa machi oya bangu se yoko chaburyo yabeka se mo pass kora bwatera gabutura genda somo tumokakego kotokoirana ntochiko cha sensema ya kabere aso twanda gototebya ayanda mangi omwancho maliera lyanga grete no gane toto bwatia aso murubuli bubuli minobonda uyo wochira butambili tukulia chimatatu chinsebere chamagoroba asturamo naye kurugaiga asensema ya nyagesenda asto no mulimito agane toto twerera mange na gutumanyia mange weterase omurubuli yiga yana to bwatia semitandao ya Facebook muna Ndizi TV News Digital asensema ya YouTube Ndizi TV News nabona bogutumira SMS weterase nambe yera screen ya ugabu nituyarera kusanga aso bwamo titoranda sumutumukakigo ngwera natole omurigereria bwa televishoni ya Ndizi TV vono na bukura ry'ubuncho lyabwaho ase televishoni ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi
Elio wikere abarigeria kuruchi county sana na ibire echuchira sorogonko rwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti sana na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo Elio to wikere gose otutarire ase chiabisi chito echuchira se nyumba ya Brighton Apartment ejire busyo wekiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe. Spexels Opticians abubale si kliniki kia gudika imeyo muchukisi nkuru wabare bokorali ao asamangana ya maiso nako ni birole magiga yogo korenga na kumanyumu chandu. Kwa majina naitwa Daktari Sigei, karibuni sana Spexels Opticians Kisii Town. Hapa tunapima macho tukitumia mashine za kiteknolojia za kisasa bila malipo. Tunauza miwani, frames na lenses tofauti na tunakubali kadi za bima. Chiframe guchakira chishilingi chimia isano neiseto nemeronge tano na boiga setingima ase chishilingi elweyemo ne chimia isano ase ofa babuate etaraera. Milango yetu iko wazi kutoka Jumatatu mpaka Ijumaa kutoka saa 2:30 mpaka saa 11 jioni na pia Jumamosi kutoka saa 2:30 mpaka saa 10 jioni. Nigo bare angene supermarket ya Shivling na KCB Bank imeyomo chukisi na boko bakire simi ase namba enoti eyemo enoti isano marakabire enoti eyemo. Spexels Opticians, Goodka Clinic, macho bora kwa wote. Ine nomanyete eke wiki ya ora umwanogo noko mwachisemi chekerero bono Skyline Friends School nero lichibuliao ayo moiboli ne skuru ebwata borokia babwatu bumanyi bwigoro asogokonya aborokiwa nigo babwate preschool yuere a playgroup goika pre-primary 2 lower classes cha grade 1 goike grade kia gatano na kemo ne klasi kia gatano na kabere nigo babwate amachama yayo gotumeka abakori emeremo baisaine chigali chobosombi egatie kia kyokogosoreria CCTV kera ekirasi lyokobeka obolendi abalimu baisaine naboigo nigo babwate asagaya abana bagosomera naboigo nkwena nabale echae guchakera chinsainye chamambya boigo nkwena nabale endagera ya mobaso nigo bale asensemo ya getare chimita chimeisano choka kurwase pale nene ya Kisii Nyamira ekeroko genda ase kanisa ya Bituka SDA Church bagere ase namba yomo director enoti isano na ibere inye ibere isano na ibere isato isano na isato ibere baigo banyore wetera ase namba ya BC enoti isano na ibere eyemo isano na ibere isato inye ibere isano na isato enoti Skyline Friends School ayerera asama bagamake atigarete. Ndizi TV obwansu bwomogusi. Abalimi abange imeriro bali agusini go bagendete gwasanania ase chinchira chekerero ilikuwa ine kyabuna obulimi ngosuka buli mutu buna litkulya rero muroche omulimi oito alegaiga bunurigete mwancho muri no ndege ni machine kerese buna tukunya ukwande machine eyo nkwayero cyo gusanda ke buna bwa kwayera gabo ngwa maitene kyakorokana oni nchiko korokia naki osomulimi oito nachiko toera so bwa galenga ngakia magena ko bekwa se machine ye nakiko iguru nakibwanta korokana nakia magena ko chokwa na boigo nakia magena yago chikorokana genda kusangana na intu imeyomoro buli bwo limi no bonda asogotobwacha gwetera se mitandao yetu ya Facebook buna Ndizi TV News Digital asense ya YouTube Ndizi TV News nabo tomere SMS gwetera se na mijira za screen ya ugabu reto ko botosanga asobwa magena tubwatia pakomo elio mole metu karatebya ngunga naki bene emashini ya koregasi nandanda ke nakiego choko amagena nande boigo nakiego chikwanyaganya nakiere toera sasubwaga ndia mono malvito ase mashini ye mutabara kile kyonsi nokurarige sanitizer para kunya okoboko ntekabireye ele kwa kunya okoboko ngono nje nabongo be kantara kunarige niliana bonda chukuna na kunirema
Ngo macho mulile to sanitize. Onekera gwako denjo bunye yika kwe bangusa kabisa biara kabisa paka ya ebunga ya so iba ng'ombe ko utabono bono nabo ngweta ale kungusa kambe ogetekaraga gocha kaya bono kwamenya kubwata kwa yigora asto chikubeka magena bona ino asto chikubeka magena ino igoro magena una raya yore tete maantu kwate chibeki chae chikireti sano chokubanga magena tubwate ne crate kibariri asibichubikogwa tubwate asitokubeka amache eiteria ekogera amache alianza kuchemuka magena aliekeraga igo bono ngagete turabanga magena tomanya kororanga nande what is next okora kora turabanga magena endo mancho morile nya koga kumanyanga amagena yaiga na kiago cho ana magena ya gago chokwa amagena ya gago chokwa ekeraro mochoro igakororinse alia sale kuchimochoro no akoro taso kubeka kuchigoro igero ndiko twaigwa ngoko iguro muriga ligo no igwo kubeka ligero mocho liaro linse elinde yaya na kuchiabwa ase machine eyo nanda ke umulimi ndo chinga magena no ko gende tunya choka nabo kunya gotoherera ndo chinga amagena igale ayande ndo chara amagena tubwate chisambuli berega iga tubwata magena aya enkanga elirikoro kana lire matonto na lieri igo bono bune lire iga na lirorio igorire etobuti ase engoko na lirorio alitwa beke turusibone laini etobeke tiengoko iboronge bichuchu iga igenteke no kulinda muchoro ndiro ligoro iro linse likoro ligoro na kinki igo bono gechuchu ngejiko chikobono ndi yabona likwaya nago arno ko choko wiko kobe kinyo manya na choko bono gora no likwayanira bono wikoba makini linde ana kiangagete no enu mwanchu murigereria no na magena ria sobegete nyumba abange baitekero kugura amagena yekienyeji abange baitekero kugura amagena yekienyeji ngonyoro liyoko gacha kwanyoranga amagena ria salikire bwangu no kubigita secret kero ria yekienyeji likugata bwa konye libereriro kwanyoranga ria salikire anda kimete no gochokoku goko igura soko ya ndangu chiburo mochoro aligerelinse bono one gento kende ento bwate esensa nege ndekera ne sensa osi ko kumanya bo wa kora asikete yabuke alam etabugeti magena to kuma yosa chato ikwe one gasieke nteke nere konya kulinda magena aya poko mundu wese kutoka mabu kusama cha sambe kusabe njira kete ene gasieke nteke bono kubeka tu akorire kubeka magena buna bono ndubwate etwe yeto kurusia tumakubeka amache amachi na araya tukubika arabu tumenya kwende kintu kindi bakubeke nusu aitanye kintu kiri mekenge bune eite yerago basi manya kwende kintu kiri na kiarengeiga kenya kobera oro baka matuka ya ikiri bono bono waneke kwa kuri gwikirabo bono gusieka ketwa siekire ngachika bireye bona ketoko twasikire ingente buneye tomanya gwokia ekera gwokiri bona machine tetekire nyoko yekuna ye bwate yani electric shock go shock igoteke nyoko kuna oro gonyo kuniga bona bera nchoki era kusokia tetekire bo hono nindo che pipe maigaiga asende side yana ene yake pipe iyo ne gokonya obeka amache igo amache kwabeka tibario nyoko igura igo inchirende naende onye ko yala muyabwire nga umanye nga amache yalire nabo kuimorera amache kurwa rute yalire abona amache kwa shume kwa ranse ko kya guchinse bono goche kwabeka amache akore kwerende yani amache ayirenda ta kwere chu eiterie yakoro kororo alabu egento kende ngedira gusiomeliga yenere ano gusiomeliga na macha akeire amagena arie machinery kiaregera automatic igeko set yoka guchi ya set amagena guchi magana ndiacha gucha gusio te bwa te tait monto nyagonchura magena anda kiasena rabu gwatebetenga ebichuchu go bigo guchi create kilinse iko buna magena aria gwateka ebisanda bira bibire bigotigara igora gicucu kya guchinse ebisanda biria mbiro bigotigara
amagena ndi nabo kwancho beke three ye mbaliri ekero amatuka beranga chikutwa ibona aya ndutigirwa bona rigenya kenya kupendwa yanya kwirania ya kore kwirende abonye binde ya bya senyente ni amasaka bisana biria obe kente kingonya kwirana kire kenya kupenya kwire kudani kire ige konya gutani yoka abono yego konya konya yeka konya konya unchura enya konya unchurana yanya leta akuniberera ya taikugwa ya amenya kuguma ali bicu biri bya guma ali bisanda biri binde bya bakrash tubona liyo chokongora na liyo kwa buse bisanda kurumba kuna kakere tuno begete kare gicu kya beri kya turagigu machine ye ase ebirete bikoberama ngo chire bya sibigwa byaganya nando chikobeke bicu binde korengana buna amatuka angana na kyokuira kora twaresera ngona kibigo sibigo kurwa igo kubisibune bintu byo kolira kwa burkanese bintu byo kolira bicu kuna mabuta ali go senga yo sibili anengiye usibili ebintu ebi mbibwate esabuni elia ya rosiri ya chichuba nero kolta gwasiberia negintu kia yagantu ka engaro agatamba gusiberia araburirie gwaka mwiri gwakorire kwarete sanitize gwasiarira yama kuma sumu gasobona aria bono kwa gwakorikire gintu bono gochona gwachikacha chakanyama ginande gwakoraki kwacha kubika andake bono gaiga kwa bikira system gente kentro chiguru gaiga egasiaga kayogo kali on ibinte bine bya gas kindo cha bikabugate ekengi bono gaiga ekeneki kebarabara uno nsiko takaro kiteka isano magena yita gusarikale ya te gusarika bono iga magena ari buya kabisa gombuga tokesho kiteka te gwaka elinde toro kiga muri na tamire iga so kitenga egere Oge okire stima gusestima teyo. Stima nero. Oge kolodi ngora. Bono okia yanse kolan. Ikora kirimi yanse kolan. Uko te bono ngunya kuitekera sama ginaria. Egere nikesi kwende temperature. Ebone temperature neriye. Ine temperature tubegete 37.5 60 ene humidity kwenda 37 yoko bele bo yeye ke kwenda 38 yaanza kulira engineer kulira basi ege barangire kema ya kereke yaanza kusokia mbele speed basi yakole kwerende bona sekero kwike bariri anoso gwokiga kwacheke kerekero kerime kwarora nandi ngabo kongwe nandiro igona ya na bonkorigere liganda nyekero kerime basi kyo burabwa warora ngikegende ne gasi iyo ine gasi agero tagete bano ko tike kibarabagerike ngenya ko ready tikiremaria yo gosimaiga ya kali kwende wasikiro wasikire fugo gente kya machine ya yale bo lakini ga bado vero ni ga akuneba one magena naro na gendrete amagena endete kona bokulimia linde tinku na enyore ya shokirike no ntiri nanye ntonyora bokongu nande tore emirimo okay excellent bono kwatorere andake bunigenti ya kolegasi na andake asuburi ndibu na gyo kolegasi ngagertekero bwati machine uneye estima nero nguchire ya to asara endenga gerete timaito sino bwate challenge bicho estima nguchire ngagerete liro balikira usigo nyoro lenga estima kwenda anamo na mbule tuga kanya pa ngora eniere estima tetweru yara eni yake na ya mekoirani andake ngora nkonyoro bokongu no bwanyoro sina machine shilwa we estima ya chire kwanyoro bokongu rate yango bokongu boli gwitira ekero bita magena u ase machine yiga ekero tobegete amagena aya kero kenya pawa nero netweto bokongwa manene gakimo na motegerete ase muri abantu abaminto kenya pawa netweto bokongwa no riye chikomano chikutwagie gochiwereria kare kubwata yagenda kabisa bono rinde nyasaye no muyana itaga nkonya nkanyore backup ya generator ngochana beka for 2 hours ya maguta achire iguru naganyira ine challenge singororere nkongwe garama ya magosoya maguta ikugura kubika elita 10 yakura for 6 hours ahedi na kugura rinde bona ine ro challenge ndo chembwa ase machine na kyo kwa myo ngona kiko rinde yankonya rinde magana na gutu wese ne angisi singeli 5 ane maso kugura maguta beke generator ine ngati challenge sikutoka ochiri sinkong muri myako nyora igana mone challenge ene igana estima gatega na mpuya andake estima yanya okobo kongo egusambira maitendire buche yacha gusene nyingi egusambira nyori agusambire machine nande ruche chibase ngone chinyingi gusengwanya banya bakongo machine yekereko gende gocha
igoko no tiko kurigereria ngaketa liria yire igoko chabono kwanyoranga onya kurumambia alaniti igoko ya 4 hours libere lidiro litari kuigurwa bono libere dia bali konya gochenga amagenaria paka ya bere nomo goko nege ndabenya kobo abonya koibekera generata na indi ya libere lidia kwa ndise kwenda up 28 kwanya kuli yani kuli control ya gere ndiera ndi amagena ya kosarika andake no tumeke sola mbona bono mugaso mbona bono tuli season yo mugaso andake no connect sola operate machine bone sola ya ose tukwa mangana ye stima oye tukwa stima oso ya generator iko so tokote ko nyara kono kura bwatira ga turagenda somo timoka kego kone ko tokwira sesemo yo mwelio yo murubulyoga nicho tebyo obuye bororo bugutumike machine yega anda ndake kugani kwa gucha serikali gucha sabalimia bakaba kemuna inu neriye yega omwacho muri yanga twatu bwatire kuri umuchaka no bumurubulyoga Wikaba kutukira sesemo ya kabere yo mweli asito kuchusanga mange asesemo ya gatatu ekreto kuchukurina yanda utobwatia asemetando yetu ya Facebook na Dizzy TV News Digital asesemo ya YouTube Dizzy TV News na bana botomera SMS wetera senambe yo era screen ya ogabu ende tunya kubato usanga asubwamo utana smut mukakigo ngwira natuli Dizzy TV obwenso bw'omugusi nigo bono yakoni kirundekerene nego kurentera chibiche chinkia na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asoro gonko bwogusi neji county chito etanaine una county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechi semo chinde chinyinge nigo kotonyora asite koda ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs Scania TV yao na boigo ontore ilio yao igo iko yenyore Dizzy TV nigo turine kirenga ekio korentera emerunge chinka kichonsi Dizzy TV obwensu vuomugusi Wima Electricals and Electronics ni wauzaji wa bidhaa za kuunganisha stima na pia bidhaa za elektroniki zinazotumia stima kama vile televisheni, hoovers, decoders, birika za kuchemshia maji, mashine za kunyoa nywele, DVD player, bulb za aina zote, power extensions, consumer units, showers, solar panels, inverters, industrial sockets, switch boxes, cooker sockets, circuit breaker, pasi, insulator, testers, meter boxes na zingine nyingi. Kwa mengi zaidi watembelee mjini Kisii katika jumba la Gusii Plaza room namba G2 au wapigie simu kwa nambari 0715009827 au 0718607462. Wima Electricals and Electronics, the best electricals in town. Esukuru yokurwa morokerio yobubwenia ya Ram Training College egutoka imeyomo chukisi nige ukumanyebuna nigo bakurwa morokerio yebirenko bigoro na nigo bancheire nekiombe kiamangana yechisemi Technical Vocational Education na Nursing Council of Kenya nigo babuata mabaga asechikosi chikobwatia Diploma in Nursing, Clinical Nutrition and Dietetics, Medical Social Work Voigo nkwegeria bare Theatre Technology amaigerio a HTS NASCOP nkurwa bare nigo baokora matemwa a Kenya National Examination Council gusenek asebali bakurwa tambe mbabwate chi hostels chokomenya nigo bare a senyegitari ya Ram ere ange nekigambiro kia Kisii Low Courts mbabwate orosagia ronde ange ne kanisa Deliverance Church imeyomo chukisi apply riba gabono as a bio
Box 81-40-200 Kisii Gose o Kisii miase namba enoti isano na ibere yemo isatu mara kabiri ibere yemo enoti isano Gose enoti isano na ibere yemo isano na ibere enoti mara kabiri ibere isano na ibere isano nemo Gose enoti isano na ibere isano na ibere Kianda enoti isano nemo inye Kianda nabo kubarikira liuko ase email yabo info.ramcollege@gmail.com. Omwancho muligera nani twaswaire asensemo ya gatatu y'umuruburi yoiga ashitoro no murimito agenda tutwerera iguru ye machine eye korosia gose guturagia ebichuchu ana kumwancho muligera kurege koroni gotwanarite igokobekera ngo kegesera yararira magana yaturagia ndaka yanda kuba andake kwate bamba kote babarenga chingoko chinyego nyabigo tichenge ngo chigoturagia onspi timaiti gose mwancho muligere murimito nacho gototebia nga andake nkia rocherete agaswaseke agatige gekuru ayonsi nyanyole maiga somuruburi bobori minobonda ekarwa tubwatire gwetera seme tandao yote ya Facebook na Ndizi TV News Digital asensema ya YouTube Ndizi TV News na bego tumere SMS gwetera sena mbegyo erase screen ya ugabu bono murimito kora tebia gwa tuwabe kamagena ito twakura after kubeka magana twasieka kora tebia guchakali tukulitangania paka matuko alinga tokuganya enderi twamanyanga ebichuchu biri byangire guturagiwo nanda ndake mbole ndikyo kora buli bwakira lituko asoko ene kyabuna amagena yambu yali mbia mono muraria asengencho ya amagena yakara kwa bikire machine kwa bigete tale for example tale 2 magena kwa bikire gogocha kwanya koyarota macha aerire gikegende tekero kindindiri yatikire yatiokire mabu kwanya kuliri paka matuko 18 ituko ya 18 nalibona magena yando kuyaikia kwa yabeke tray ime bono ituko ya 19 mukonya omambia aye gichuchi kya yaanze kuwata oro mnego ekwanza kuwata kwake for 6 hours kyakonga wamanya okerusia kwake ite bruda ibo before ta kwate gichuchi kya anengo tole kuliya esani size na ende kwara ye kwa yesio koboko ilinde kwa makobwata gichuchi kwa rusime ilinde kwa birase bruda wono itodi kuri rina ngitoko birusi bichuchu ebyo kurwase machine ime tobire ko chase bruda moino bo wono ngagitenga ono bya kongirake na ukwenda se buna bone bina bibia turagiwe mutu bya tuya kiranga bana mutu kwa twaviruse gebya kutoka mungo ka to ibeka ase bruda ya eneri igasa matuka ina bokonya korusa rusi paka matuko aera matuko 8 kuchibusi ngwetanya 21 igora no go chali korwa matuka 18 ya kwanya kuyigora kwanya kurusi bike eshokie yere kaiga na kiuchi kwanya kora bono eshokie kero ko sino limeti ali bono kana alimirie ikenge na alimirie ga lego soko kurusi bichu tini kurusi kere aone bono koruga bukora tatebia ndake kora tatebia obuya bo tumeka machine ye ande kero kole ngania nga egekuru igotware kubeka gusena mbone gambali ba gutumika aba bali mya bakabake ngobeka bali gesera kora tebia ngonga oboto bautimboro iboro na ndu biyamburu iboro bono nche geduna kwane omo radio ito ama obuya bwe kwendeye tengeri ryo konya kubeka nganga bintu byajire ngobeka yande suguria kwanya gukora ibintu getega cie kobe nyinge to cyo koronga cinde na ende ngao bono konya ngakobe getega igoma etenga na majo ko cha wachekia estima nere buya basi ando kwachi kokorega cinde ko bachika kicinde wamayo ko kokora kikoma cha chekene kikenderete igobona mangana ali ga bwatega cie nkong nawe ngoko yera gende yende yemyokie magina ya tubania sare ngeke sera atikire bono gaiga ngokote yo tubani magina ono ro abani maiga senda machine dibera ryo kabas paka matuka ya ikire igobono totebe kero kurigireria ye machine gerengia kubwa chigo guturagia segesera machine gerengia igere bwango asoko kwa ebichuchu bidio gutaka kubwa ngoko kae ndiye kubwata kae ikibichuchu 100 200 kiango kwa bichuchu kumbioka pass lakini yego kwa byase 200 after 18 days amagena yako diki wa bichuchu bana kwa ile kwa kale gachi uno ro murimiga ogendete okoro murimi boiga andake
abantu gwaisana ni ebyombe mbiroro totebe ebyombe bigo nana kenyora kwanya kubwatana abantu bande elinde mwandira lyo boli myoboiga kwanyara guso umuntu nabwati shingoko oturagiria magena kwa basome buna bako ando elinde ba mwasangia sengereria mwacha kubekaga gusenaki ndia mona somo laria aba kiombe kiane kirage urunyangoko na getrainiri kiombe kia tukirikira umuntu abale chingoko 20 bibiti Kaenda magena iyo na aro namba sometie abanga magena 10 gomba sometie na bako ya andu baya leta gochaga iga igondo chinga bange aba yakyo babo ba wako gete bako te bangu chikende kwalete mati ga ya trusi njira tonya kuba tonya kuita miseno para ga bundu chinga guchia maenda na maya igo to gotingo twara gente ase kenyo yegi merie Inkwegi meribono bantu bako endera sekenyo lekyo ekenyo kira sikwate mechando mwana bangi nabo chibestia gasi ya burire baya mwaka sako bendo abete nyimbo ya kuchimata au chigocha ga mwaka nkange bese iyo ono mungina maitenga bone gasi ya no ko tuengo keyo aenda ondige na chiretinga au ndige na aire omwana nona ga amwaka nya mishini school igondo chinga bangi na bate banga tumanga masukisi mangana bagaka mono ntuli na mangana mange tonyo kubasogesa mono igo bango ndenga kuchigente ga mwaka yo kwaitoke ngako sabo bango bwao andake ntobwate chi extension officers andake ayo tamite extension officers na aba chi expert gose bali bwate obumanyi igoro yobolemi andake bali kiralia se county abo batakire gutarira abalemi asokuba bosemia na kubatebya nchinchara bwento gutumika elikwegenderia obolemi nabo gokumanyanga inkike bwene kira se market gosinkikiria kira chikoleta obuya ekero bage koranda ka sensemo yetugo kusanda ke asensemo yobolemi timaitu gose inugo chagaga mwanya kwanya konyora abantu buna bagutarira na gosemia ne kibwento gukora uguturagia bichuchu aba besa baito ba mbia bono maradia besa baito korwa marani sub county ngo chabale nono mo besa baito kungami Mr. Kolonge noyo mito kwa Mr. Oyaya ba kira igo tacha te banga na intu no tuli mai ke ko basinya tu buri nyo baba to basemia ande bache batoira ATC bosongo ba tuya ke toka niri ba to te bia tuai tuage ndo na bali makega tuaji tanga bosomwa na bantu bichika mali ba mali yo to na connect to ari igo linga ba usama to ketange tingo te banga ingaki ekero kwa turagiri bichuchu ebi kera ino muturagi nayo gocha kige chuchu ege litko litangani ngo kiole vaccine eli ntangani utarachiko omolemi nanda kige ntongere tokurukanga chingo konchibwa ntikumera necha ege ntongere gelinga oisho kuturagi bichuchu ne chingo ko chialinge chia mwabo chikaze ni gose sister nere like ri chingo ko chirigo chikukwa chonse pirimo handa kayengo consider mituguni ebyo ende lito chikwa sara oyo chikukolie gogoli bichuchu ebi ndio mono muragia amagena yekeroko kwa yaturagire ukwere soro mulimi oyo choko ya bichuchu yeje kurusia sore abire kwa matiti chebi igo kwa ndorigie etwani ngao kurusiko echeko kwada chiko bichuchu beka byakinire ko era ko genda gutika chiko chikukinya na richi twanitiria ebichuchu obi bichuchu nge mujenge yakoba iko bigo kubya yarate igo naronga getenga nayo abandi twabatebe kwikiraga igo kuchoro kwa semia aba andake abagoli bali ba ukugolia andake sensemo ye chiro ne vaccine na kuboli ngo chole vaccine li ntangani vaccine ucha nabia Newcastle ucha nabia na machi kiaraji se chiri mbira anza kulindagira ya machi kinabwati tibira mbeke temo siane na bia ya kunywera garia uikange litukuli mali chikwati linde pasta yako kwanyo chako ni bono na kubicha kubiendagira gusebi bigotigara ne kwete mo kanga liquid paraffin egere ni bicho chako biendagira binya gutigara tego tukunya itaje sinde chiko benko andake okusaba kwa uguse andake kugani kwao uchose serikali ya county kuligiro lyandake abalemi unaye bachakira mangana poultry nkiora abatebi nkibona ngo tebinge serikali no ndo ntosimba arati kolanje kaki ego toko te una balimi tole ma tuabere egesuntemi ase kwenda bala letu bachire gaiga ndis kaki yaturusi yatumire kirobora buno muri geretiga abantu abange gotole liso bume boli bono kusiko kumanyanga kinde
Nkiyo na ndikimanyire bono ko ngabu no na ndi no bo tagwanja rinde ga serikali mutubwati sirende buna induma mwatuma bantu mwa support egere bintebi nigo bitegete chibese nestima ne chibese tegete motokonya ndu twegende nabandi babate kwenya to bakonyo no mwigweterende ka nyuma tutarachi ukuru mu ruburiga nindo chena na se machine yiga ntubwate e pipe nerere nsemo ya nega yiga anda kuraterie pipe ine ya gaski kere binde twakwanire kurugusiga yiga kolinde pipe entora yakwana kurateria ngone ya gaski e pipe eyo go igona nyorote nga okonya kubwate machine yege igebwate shop bone mai pipe yego jina shi mulia macha seka olengere gatiga iga kwa iringa macha ali akale 3 years ita arasukira ake kwa konyora arasukira ake nuri na machi ne kebuikia oga iga masafi kwaleta kwa imorera kwa imorera ntune iga ego ngobuno kubeka machi kurwa asoide gani bono mbeo teye nyabatenga ndo mara kwenye kuigura etembere cha buno kuigura etembere cha gase na kuira na ndese endake akerondo chebireti bya ochogete igoro ga byo kuimukia magena nindo chinga kagena nkara kake sana andake na kenyoni gosene ngo kenyo teligene na kurate bi na seki ubwate bigena binga na iga ase asingo ko chicha utugete omorari arigeneri ase ngo keje kaji ko beke to ko kero kange kerekere ga na ko kerekere akagena aka ekere ngo ko ya bera matuka matambe tuanie teyo bono ya bere go ke to ba kuna ke no mwaga bono ya rigena ridie go riji kwenga ya nyora tuante kwa teyo waje kwa nyaka ka ekere tuanio chikocha akagena kwaje kwa nyora ya bekire pege sele ko be okanya ri ka be ni chabu ya yo tesikuraje wakanya no kaligo igo bono kwa to ngo to bua etuani is very important eke ukira ne erangene ngoko ko maintain ire rigena ridia chikoba iteyo wana ndo ria ga okanya kwenga ndari wano kai gutwara ngo ore ka ekere tuanije goche kwa ya jaka ni nayo komo wanyora kagena pona ri jo sokinga yetege yo nga kagena kutari ora karanga ora tayo bagani ngai yunjumura mo digene to age ona ke kitenyo sonya bali bane ko ya sonya bali ke moroche tuani tayo ko magena to nya magena mo ngasi utuke bwabo bono lintete ora toro kebene ora toro kebene nga na ke machine yego chiko ngwate banga bune bwate shock na ndili woke na bana nyibu nga neroro nteto nsukia keigo nterene kando iga ora toro kia asenchira yo kuigura gabo otorokinya na ki machine ryo gonchukana na ime igo mwancho morire ya ndo tubacha ime yo morobuli bwo bole minobonda atore tukusanga no morime tukuruga asense yanyagesenda asa okora obotugi gwechingoko alina mono akera guturagia ebichuchu nabwate machine yaega tigara torokia na kia e machine yo gonchura na magena koigwa ne bwate shock tigansukara ke elinde anyarko baba torokia tubaso gusuka ganda gutubwatia asaenda te okora amangana buna yega yoko torokia na kia machine yo kore gase igo na baya ndete gutorokia igo kora tutebia ngo na kia goncho bono gaiga igo ko beke kero bukere gaiga mbeke kuba ko ne gonchora ngo ka ne okora ne gonchora da yani talie bruda se machine ye guturagia ebichuchu acharinga gerite ekorokwa andake puna bekire kero gwekiongo chikonyara kobuka gusieka elinde tunyako bagotokoranga andake ngia guchikokora kwene kyabuna obura bunkoroka na bule astokora buna naki e machine ye gonchuka na ime yonchura na amagenali igo mancho muri ga ndo tubwacha no ruchi buno muri meta okora muri migendera otorokie ndo muri geria arole buna ego kolegas bono rinde na bekire karobu wanu go jokinde tobne gotania magena elinde na egotania automatic bono yabera ngendo che bono gochiere bono koro kia mangana ya buya bono yansire bono gatenga tuokirie karobu igona bewetana na kere o kere keigoge to morango bono boego danie ngikabireye mna moroche igo bono ina sinyo bego tanie kere yoka igo mancho muri no ruchi buna magana iyo agwonchura nuwa igenchira ine rebe ni litura ko batenga chi machine chira bachi gwonchura no chionchura amagena yoka kyaje bangabuya nabondo chimna yegusuka nainde bono gochi gutaka nainde ibuna yarenge nainde nabo godani nainde ekole kwende nainde tirie
bone we yakore gase kere yoka bone kero kare ire bone we gase kere yoka ga ona ko yaikire igobono magina arenge esaite yemo ne esaite ne chugo yugonjora aikire ne liberera igobono omwancho umurigereria kwanya ko bagokorra bune machine ye wonchoka nande kwanya ko bagokorra buna machine yibonega yari mirigu no ikebwate shock yari mirigu igo ine ara twabwate sirit kola soro gusanga igurya ndongerega igotata bine kyagasiki andake tukorere tuguchukuru murubiriga egente kena kige koro kunge sensa na kige ko geko sensa ngamagena aya engakiyaye ikire yogochuko turagia ngakiyaye use digeneteria bere liko atalia maya kinya gwechanda nga akiona magena aya asarikire kero kenara mabe atali ngama ngori ase ndo kurendera omonitera ni mai machine kire biya mono sana umurimi tasiri tukolera sikwa twachire bakamugondo kwa ugaiga gose ase wate farm yawo yo guturagie bichuchu twego kirigo gutara gose gosanga amonae biya mono sana omwancho umurigereria gwatu gwatire ko twachagete umuchakano bumuroburiyo iga bwo guturagia ebichuchu asto no murimito atwereira mange na gutumanyia mange igoro yo muroburiyo iga bwo guturagia ebichuchu wikanga kiende na ndege anda gutubwatia ase mitandao yetu ya Facebook na Ndizi TV News Digital asensema ya YouTube Ndizi TV News na bwega na bwo gutubwatia wetera ss gutumira SMS wetera sena mbijera screen ya ugabo ente ko tugusanga asobwamo libo lya onde chere neme gase tasen kya Ndizi TV onye gotete gutareba kamugondo kwa gusanda sesu tugete tuwe yao ayonsi liga wikiranirwa egar watumire SMS wetera sena mbeyo erase screen yao tuba kombwate se mitandao yane ya Facebook na Mildred Mumanyi asto gusanga amange wekanga kine naende bye bye.